oye. Leko como gana no tu na Bibia. Ndende umeshimiwa kirage kwa nyoratali na nche. Bono na nyora ngarazi mabe na nche na litora na modeli nyaga friends ninka. Friends ga ninka. Sokure are no rese nza. Mwaka maraya. Esenge nja macha yekero mwaka olikari mwa nyumba edanyo macha. Ga macha irasi malimwe atimbuke asoega iga agende no ngo chikoe matega. Ali akuma hao mocho korwa ne ga banale. Wese na vero. Ngo mheshimiwa amacha arasi matena. Nada amapi chipara chinyinge nkoigora tore gusingima. Na ndeke mbakire ndiye mona. Go asaba mheshimiwa batano. Nyaribari Masaba. Bane no bali mencha. Oyo ma denga yidi yale nini namdenga bono ya national government economic operations. Ngende kenge kubanda chibi chaigo kirego. Abantu baminto ba friends integetemba kirembi yamono integetembo bali muri para. Bali muri para go chirogoro. Ekiragita kiria kenengo jakere egoko yenye teria na konyesagia. Butura bono iga. Nibutole rero na maambiende onyore yaire. Baliga akire chae. Kwara atoli nae kwara yero muri serikali. Igobono kido chae nge ko inywa ancha nae ke ko korwara na yora choro sinyomba. Bo wanje boyo. Abantu babintu ndike mwele. Ninta itemba sabe mwezi. Ta itemba sabe mwezi pe. Tutu aromorembe. Tutu aromorembe tunyare go kone gusiyeto. Basari mheshimiwa Pedro na baita chimiro ni sato. Era ndio na baire chimiro ni sano chokwa na basari. Useye kuanza tariki 27 na 8 mpaka tariki 15 ukwenda na toye kiromochi chineti sato chechumbu gaki to basa kurusi eneti yechumbu wende kubekirege ticha manyanga eneti niwe ateyogo tegwana ni basa ko embretwe SSH nyene ekera watch kolia igo muriko rabantu babege chineti mugondo bantu balito bose kubeka neti mugondo bune urero ukole eneti gasyae nechumbu igonda ikemba samwese pichineti chi chena nwe chief namorega chief thank you with your team chief nawalega iga make sure our coordinator ebintu byose ipi tubwatana contractor ndai dengo sale uyaro epale ko wikirorali no nae karo wikire to basi wikirali la kibeke eso na ile skuru mali skuru ile rogorgali kiko kegoji de kireka bono kita kaibere no na monto ko vende para to wikirigali mo wanja ko lo abateli ese program igonte ke tentigirega ngosale korega asiendia nande para kira rosiwe gaki naine tugakureka umuguko mu mwatanga umuguko naende umuguko saliye para ile umugutumia jwana ile ndetemba sabe mwezi para kile drainage yako lino mwenye tigete and chief aba chief ngona na barwa bubas ate debo kana bako le para nae mirende nae abantu borege batwa ati tambuli bayi batwa tambuli kura bange kura mutonwa abantu abange basubatu nyomu wangu ngamba bwati tambuli kuba saba chief ena na chief om naende ngoza to basaba kende Mwanje goyo ayebona koga netigendo nye koga netike ayemboli biyo modenge ki ayembigeli gabana bibana inkuboli abandege ndo kiye kiyaidi garanga na bongo kwa
otini miriga siyo egendere mo wanje goyo go chief odaiga tari kobori lakini tari gocha kobori naende mo wanje goyo gamba tego bitangani nate bande temba kirimbi yamono nabantu bya kyamukama mu ngake chikura chons ndi yamono isibali mu ngake chikura na bali motanga akirete no next round lazima chibucho chons na bali motagete round lazima chikora chikoleki na litorasi ku Kenya na ndio bwate chinamba nto koreje saba antel 70 Nyaribari Masaba mwamanya wake meongita gaki oso wanje kwino mwezi chief narema mtu angina babo chief mat mtu angike susu mtu ate banga chief take chena na abantu bitambulisho nande mbaba sabakende nandonye bago sabatebi mala njibika nche mpakororo mmanye ne kibeseri ngaga neti mwe na lyara anyale kwena ne bitambulisho bosa mo wanja boyo okuna kubo sabakwane lakini chief cheto nje chatebire round abantu bazo babwate bitambulisho kama wate bitambulisho babwate chikura na litora sikwe kusiye ito abazo watu walimo kunyumba mwangu ngati mundu naro utali kutumia mpesa kwa kutumia mpesa nubwata hibi tredest iye nduli yakabe aive tauni ya ito ya Kisii ena chetenka nyora omu engineer yo mubwek okoropo QS no mwana inoga namuraga kayale njuga se nkiamuka mokorgo se chuli bon engineer no tenai goga yeah mai ndiye mono nganchire ntebe binte yon muko nganjira yente tangen chipara kiti chikwa gacho ga epare ne yaino olite yuwoche gwitororo nayo weta go epara ki yaro sigu chipare chinkobe kuchire chonsi pi ama kalvat ga kekero muko rima no ene rami naro chirami ga ikana na itete ga igo matari nkanyora mache kari para kakia ekuroro noene ino bantu bepilipili wa mrabe pilipili genda ibiyo bukombe nusi ya matari para ikiari ramienya wota korosu na bila ile miaka na machi ne ramienya ntekebi oso wanje kuino ase ramiere amachi mwarolira roro nyarose di mutarasoe e drainage ondetayo wacha kotorose epara ya adure tiango tenge na daraja bona ya nyamachi amachi yete ya ile metinye tane ile tane kroso serikali ino pesa tikolitiki tegwati igo eram ke go salika ne ya ino ego salika epara ke go salika ne ya ino enko basaba bolende amari aino yendo ya kabe enda ito watewai na enanete chimilioni 3 chebasa nchi enanete nchi isanete around ye na weke chimilioni 5 kere won do wanaina igo umuntu tabuati pigaki na ko buati tigero uri tabuati akore anyore nalinya sara go seseni njina rolire abantu bwate enkolembe mbanya kugenderera ekyare enko yawe kunya kugochanda nyakinyale bakorete agenderete iyo ndunya gatatu ninchenge na nekere omuchi kera e family chineti sato chia mosquito wose chichumbu chineti echo mheshimiwa mala kinacha abororo chichifu nchibororo
kia sisa nchifu chivaoro kero mochi kwenye uroli chinetirenga isatu kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 15 Januari kikwanyo rene lakinye beke nyomba tuwana ene tubasa kubeke geticha ekiara sebi ticha enete ne bwate lyo getenta so litaliegwe chumu choka liko tanga chumu tubasa kubekura basa kuri lyo kuri enete erosiri ekabeku lyogo contractor kianda abantu bamenje tigamba tene enake tobisinkanyore birasi byogosoma byabana ECD bire emyaka 10 baronse birasi 81 classrooms of ECD omwako week kurunsobis twaronse birasi 128 Chipara twaronse gusi cyamarabechi kilomita 200 ekiara kire wode muni watebe katiri gatora isatu 200 kilometers eye ndongero rokero kidara akora nande tiniko yakora rero tingo yakora mambia gose emyakemya eye ndogyo kanta akore nande ntara akora ndaite ndebene nokwaga cha Chipara ase chinda cy'abantu ine abanginando yiwana ine oseti nikwaga cha classroom kya ECD asenda y'omuntu amali ogwowe tingawo Simba otolinire aje kocholire obakiriwe kura kibesa nkwa gwo kaliwe milioni yemo nande nga kyubonjo kwanza bosabanga ki ai governor nolese kibesa kire orete ake mwanga akerete nimuke nande nga nsako ibe ngaho Simba na baachire koligia ngaho Simba kibe ohaina neti contractor bona na bora nyoro okole ndokie oibire egente kebe pinda akole na kineto somo chiomo taka ase chinda chiandiete nos nusi ebyara byana yana moko nyoreke mokei batitengenje esengenje yechini nande nyimoke ngaze ko yibera abantu banande nkora aya tinge konyarekana abantu baminti daite nkole ngotebe abara bamintu bons babakire chikura tusikane nje timbu atime chandu bajiche tokolegazi lakini obo yibo bwese obo yibibwa abantu bakoreki batijepi eba imoka baitira abantu etawoni gali bakule Ijuni hoye abangina karakira tiganyi mukuru sabasaje Ijuni hoye abasata voice Ijuni hoye nabantabana naende nairanira na lero bono entegete sengenyi nande nkomyo kandi guchiguri ende mbakwani enache koigore pare tari yoka jipara nechi nyinge utate koigora gusiye tengima lakini ntara akwana moko nganjiro mwe msio ino akwane arete aba MC bamu abo bande etaikeyemo maiko bakwana ande tumaye kumanga ki tokana wochinga bero naende bobasi akabire kera muage tichukura chons muende to mumroyo aye na promise ngotara tole naye tokora magendero abana bagende school abantu torosi nekitali muwanje boye ekina kimwatu akete kura tarikende
tiga abantu bamente ebintu ebiro byoka bandamire bintu yani amalieto nsupiense bandamire lakini achire kuigora nanyore takore kitiki tayo koboko ekero banyore bandamire ba onchokire baanzire goita abasaya bake ndabona ntu atindege umwana babo ataje town nyeke begioka ke mumroyo akolete eke begioka na noko bese gasia egariane na mwa sensiring 500 ngendana na mongente aho boyi abana abande bako banasimba bagaito mumura utabwate no nyumba intitwaga chaka mawutinde bamubwate te bakamurusia ibyara bakamurusia maiso bakangenda bakarutagucha entekebe ekero bamurutagucha eguche kamwanga ekero ya mwanga bakabwate pikipiki yawe bakaenda bakeba bakanyureka mutu ye kanisa nyabwate sisi abasikari abakubwaterana na barabo bakagende kanisa yeni bakatebe mupasi nga sign gaiga ikeri sisi yango kora bakadelete a message abantu bamenje abantu bamentonda itemba sana tusabirani manyange baonchoka baatanga ki Simba abaMCA babekwamo bamurusio bisibakanyora namba akonyora abaMCA ekero baliya rais namba akonyora abaMCA yendo bakorire baonchokire batenga oyine sumu na mukori mumubekere asoko bokokonya sae oliye ubwete amakwere sumu salama esegeye nyendre konyebwa na bongo tiane somo nene higo babwatenda mwa baboli mbachaga baboli ndamwa mnere babwati ne yaki babwati sababu mpaka abantu tuachete na barabobisi wako tenga Simba taraga chapara na korire kipara kilomita 200 etami yane tangani emo mwako no mutangani ekena so eto bisi na nyolte ba korire ebirasi 81 ese myaka 10 ya isidi omwaka oyo yomubweka na rosi ebirasi 128 ngao Simba tararo sibasi taraga tekende eyento gyo tigamate yen eparanta agache ekirasi ntagache nebirasi nekiparase chinda cyabo ime kiro kina akanire zindiko koraki usemoza tenga gache chipare chinda cyabo ime nagache birasi chinda cyabo ime manyanga nekitenda tende nkiyo na netenda baganeti ngo buri gaki inwe muma etaba abantu baitu no ekonyore emia niga aya mtu akora abantu ababonse pimwaroche towe komo kutano gatanga ki one ngaki aikie etinge gose ningorenge gose naende tinigoja kutika gosia ngosi naende sehemu yake sana lakini yendo gyoka nyange tengelinga ki mba onchoka batake tebiraba na inchi kimesa cyabo igamba ni moyi wote gaiga etenda Simba tratu atenda tindiko batenda barabe bakuri umushara kalwe milioni yem ni kimesa ngo muri no eneli yabatige tokorera abantu baitegaza ekera baito tumumroyo konyore metinyebere mbabu atumumronde town ege teregyo ka korta bokubeka elifleka yana bakubata bakamunyenya mumroyo mukaya bwato mwana umutangani ubulito butangani ebina bibabo kora kirase abantu bamenye barimo kusaba cyane sango tuyiwari tusabirani
ese ginendoro lakini nkonye bwatore kimotobegeta Masaba ino munganchere ntigere gago na chiteke maene na umwe MC na tema ena nyolte county ye era irense mama na achire kwenye tema kwenye bekiro muika rinko beko muika rie ekoboka iga babonsaga bansa gutama namdenga njugo chanko bokere tiribukwa noroch ya bweka ne balloon ebiraka byarenge kirasi ngochiko beko muika kire kirake gego sokyo muika n'abantu bande bana chitana barabo bisi na barabo dinabe na tubirekera kekemo nanyo nande bakerusi abantu nabako umuntu ningi yani ndomoko no musibi umuyimuki umunyinyunte umubereke umutere ryo gutera gukurara umubeki gitanda nakoboka aho kuruma abantu baminto abantu nabako gusiye to yarenge bobe enyagitari bineye manyange mbwate chi driver 260 chigali chirororo 60 ntoliko gendi gali botuko kakikire gali chi driver isano echindi chitamaiti kogendi eri nali nyagitari etabwati no enendo keke yani ngakitokolengere abantu baminto chi secretary okonyora obise emebwate chi secretary 8 mpaka bona abantu babandenga gavana okolje ghost work nje naondega engocha imo nacha na report nagenda ikera asta yongo isaranza elinya gitari tebwati gento keke gitari elio embwate engineer ya QS emo yok ebintu byasa ligete abantu bamintongi chetenga nyora KTRH level 5 yaito ego sangirira milioni 47 chioka emetinye 3 kana rusi yo montolenga ororo nkabeko munga bone to sangirira milioni 180 manyaba ande baingo tamana milioni 140 bakoli na chinju na chichanka nyore birasi bya ECD birosiri 81 se miaka 10 ebirasi 81 umwako yo mona beri robis twarosire birasi 128 chipara na Rosia umwako yo kilomita 200 chipara chiro chinchiro nangire ntarosi nangire tindikoros chipare kurukuiga ne ECD classes chipara chiri cyabanda bakuga bantage batagetendosi chi ese chinda cyabo ime na kanile tindikoros pare senda yo monto tindikoros ECD class ime esenda yo monto etokoros ECD abana bakoreki basoma abantu aba bonspi bakuri umushara karibu milioni emu muri kirega gakiba kuri umushara mu abakirete kura baimoke bandenga governor toetenda nandengo baetenda baletembeo epale kuru Simba Nyamasibi mwanyakonyero ere iye kuru Nyamasibi Simba ero mwanyakonyero bandenga akane pale iyo nero rogo se ekuru Simba kiamukama pare taiyo pare mbeo lakini no amasakararo osiri nga Simba akana na chabo umwano ino na aba mwisiko igo tubakana elie pare kwenda ekware takoletiki manyanga chipara barose tibakabeka mubuko chitaiyo ese igimo iwete konda amabanda amire baranda amire enda mwamna njenaro lenda mwabere enda mwamwerege sogono ke korel mutiyane no baboli mbachaga batebinga bukuliye bukwigoro mutiyane inkimoko boli Simba mbabu ati sababu
ondeta maite mama ondeta maite tata bons n'abantu abatakanje n'omwana w'umutaka nanchiras mandira abantu baitaba taka bachande gitase enkorte chindanchi andiete ndusie socks yana gaiga aboko rekiara no ene como kere kandi ngenje tadio so wanja no botaka manya anya chinda chiandiete tama mia mwako 1980 something kimbwato sine miaka osine tano kakine chinda chire mpaka bono naende tuanze kuibira abantu baitu mutu wakere chinkobi bikoli ebyo tingwanja onye no konyanga ngaho babekira ba MC yamo konga aba MC bachire kurya ba MC bose mbandu usio bisibanyole mbako nyanga banyole ba MC bose bairanire no balimenje bayimokire batenga bono onye ntoko nyara no ene esumu muligeli mumubeke abantu abantu babwate emyaka mu gwanje gakine njinke no ine myaka yaino mu gwanje nke myaka yaino gaki omuntu okolengere ngo omuntu bwate emyaka karibu 50 60 nga bandigeri Yesu mubambekere asoko boko konya sae esegero nkonye bwatole abantu baminto tindi koligere maega no ana kurama bandame najire ko igoroko bako nanyole ngwiyige nabenga motulioka osebona kama mbaya abantu baminte babwata bonekera banyole ngamba liko nyara ko kudina Simba bakanza goita bamuranga mumroyo abegete elflecte likire Simbarati elflecta tu ena netekero gie kambeni aba murabe pikipina bako nyebeka bakabwato mumura bakamunyenya bunemboli busongo umumrojo mukaya bwato umwana umutangani obuli tubu umwana umutangani tukamutindeka aligale babwate te mutienyo yoera bakabwato umwana undekuruna mashaga ekero bamubwata bakamuira mpaka kiogoro bakamurusia ebyara bakarusia amaiso manyanga bakamwenta bakaruta roche eguche kamwanga naende liye epikipiki ya yeri bayibete bakwenda bakubeka mutuye kanisa